khawma Simeka nula, a tak taka mi hai, tlama mi, chin, chin le hai. Buoi loa an hawng fe lo chu ka chang chau. Lal Isu Krista hmingin hmu fie lo nei pek sien. Van Thlarau thilthawtheina malsawm pei ding che. Nazareth Isu Krista hmingin i kuta lawmthu ripui. Chuong chu i ta. Pathien ropuina dingin. Saw a mi sei hmu fie ta. Oh, ka hmu fie Buonthang. Oh. Rorel sa. Oh. A mit hi a buoi a, a fe naw a, kawng tha hai na, amiruokchu Pathienin a chunga, Pathien Thlarauin sin thawin, hmu fie theina hai hung neiin, ama khawm a lawm tak zet a nih. Tarmit bo in thil a hmu thei naw a, tuhin chu tarmit a ngai ta naw a nih. A mit a hmu fie thei an ta. A ropui tak zet a nih, Lalpa ropui raw se. Pawm ki sien la maw. La thung ta u. Ṭawngṭai la ni zuk mei ka ti naw. Ṭawngṭai ka ti. Aw Lalpa kan Pathien, vawituk ni hin kei nau Lalpa tlinna reng nei lo, iengkima Lalpa hnungtawla bek hlak ni ka na. Amiruokchu Lalpa vawituk ni hin i Thlarauin mi hang them a. Amen. Ka mit le ka kawnghai, Lalpa, unaupa zara inthokin, nangin malsawmna i peka inthokin mi zuk themin a um a. Nangin mi zuk themna inthokin khawmuolhai khawm hang hmu chieng le kawng natnahai khawm hre ta loa ka hung lawmthu ka hril che a nih, Lalpa. Amen. Lawmthu hril ding ka van bat nasa de aw. Amen. Hallelujah. Mi zuk en ta, Lalpa, tarmithai buk ta lo dingin, ka dam lai ni tlak hma, ka ta tarmit buk ta lo dinga, i mi siem pei ding khawmin ka ngen bawk che a nih. Amen. Lalpa, hi ka unaupa khawm hi hma tieng panga ṭhuoi pei la. Amen. Hieng neka rongbawlna hrat lem le, hieng neka power hrat lema nangin thuom pei ding chen ka ngen che. Amen.